Kambani naine, lelo mbuye kambani naine, kambani na mutima wanga, kambani na mutima wanga. Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Tidzawerenga Mateyo mutu 28 ndime ya 16 kulekeza pa 20. Ophunzira 11 aja adapita ku Galileya, ku phiri kumene Yesu adapangana nawo kuti akakumane. Pamene adamuona, adampembedza, koma ena ankakayika. Yesu adadza pafupi nawawuza kuti, mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi pansi pano. Nchifukwa chake inu pitani kwa anthu a mitundu yonse, mukawasandutse ophunzira anga. Muzikawabatiza m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Muzikawaphunzitsa kusunga zonse zimene ine ndidakulamulani, ndipo ineyo ndili nanu masiku onse mpaka kutha kwa dziko lino lapansi. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Chaka cha Utatu Woyera. Utatu Woyera kutikumbutsa ife kuti mwa Mulungu mmodzi yekha muli eni atatu. Mwa Mulungu mmodzi yekha muli eni atatu. Eni atatu amene ali Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Wonse ali amodzi, omwe alusevenzera pamodzi, koma onsewa ali ndi zintchitonso zake wina aliyense. Atate ni Mulungu wolenga, Mwana ndiye mpulumutsi amene anatifera pamtanda, Mzimu Woyera ali mu mtima mwathu, alufuna umayenda nafe kuti atipewetse zochimwa. Ndicho chikhulupiriro chimene tili nacho. Tili tense. Kodi tidziwa bwanji kuti mwa Mulungu mmodzi yekha muli eni atatu? Choyamba, Mulungu iye mwini ndiye amene amatiululira, monga mmene takambira kuti chikhulupiriro chakuti mwa Mulungu muli eni atatu ni mystery, pa Chingereza kuti mystery, eh? Pachichewa mystery, eh? Mystery. Mystery utanthauza chani? Utanthauza kuti chinthu chimene sitingathe kuchimvetsa mmutu mwathu, koma Mulungu amangotiululirako zimene wafuna kuti ife titani? Tizidziwe. Bambo, tere 1 plus 1 nakhala 1 plus nso 1 nso winanso nakhalanso 1 ndithu, ndiye kuti ni milungu itatu? Ayi, ni Mulungu mmodzi, koma mwa Mulungu mmodziyo muli eni atatu. Tidziwa bwanji kuti mwa Mulungu mmodziyo muli eni atatu? Pachiyambi, m'buku la Genesis, pomwe Mulungu adalulenga dziko lapansi, anakamba, "Tiyeni tipange," mwachitsanzo popanga munthu, "Tiyeni tipange munthu." Anakamba kuti tiye tiyeni. Alipo kama kuti ni ine tate ndifuna nipange munthu. Tiye tiyeni. Nkuoneka Yesu Khristu atabwera anambofotokoza kuti ine ndinachokera kwa Atate, ndipo ngakhale polenga dziko pachiyambi ine ndalipo. Polenga dziko ndalenga dziko mosewenzetsa yani? Ineyo. Wonse anatani? Anagwirizana. Ni Yesu Khristu atabwera ndiye anafotokoza zonse mwatsimitsimi: ine ndinachokera kwa Atate, nkachoka pano nkabwerera kwa Atate, tidzakutumizirani mzimu wachoonadi. Ndani uyo? Yesu. Na abambo kwako anakamba izo nda Yesu Khristu. Pitani ku dziko lonse lapansi, wanthu amene akakhulupirira mukawabatize, mukawabatize mdzina la laya eh? Atate, Mwana, Mzimu Woyera. Anakamba kuti mdzina la abambo kwako? Ayi, mudzina la Atate, Mwana ni Mzimu Woyera. Aluulula izi ni Yesu Khristu, tidziwisako zinsinsi za Mulungu. Tili tense? Nchifukwa chake ife ngakhalenso pa chipembedzo chathu nthawi zonse apa tipemphere timakamba kuti bwa mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndicho chikhulupiriro chathu. Pena ndicho chani chimene chitani kuti dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera ndicho chani? Yayi, sadziwa, vakhululukireni awo, saludziwa zimene alutani aluchita. Nchifukwa chake ngakhale pomwe ife tilupemphera mapemphero yathu tichilolembana chizindikiro cha mtanda monyadira iwo apa tipemphere basi mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen, monyadira. Osati tiye ndipemphere kuti akanona lemba chizindikiro cha mtanda iwo anthu anganseke. Uchita manyazi nchiyani? Lomba tazindikira kuti Yesu Khristu ndiye anatidziwisa zimenezi. Ayi, kodi phindu lake kwa ife mphindulanji? Sili mphindulanji zimwezi udziwa kuti Mulungu na mwa Mulungu muli eni atatu, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Zinaphindulanji zonzizi? Phindu lake ni lakuti ifenso tikuphunzira kuti mwa Mulungu muli ngati banja, osati monga mmene analuchitira kuli muwemba wina. Pepani ngati mulawemba muno, koma kulawemba analemba nyimbo ijati tikalalike, tikalalike utenga wabwino, aye aye aye, zikomo mbuye, o tayamikira. Lomba lomba pakorasi mpomwe inalukomeza. Lomba iye mama kuti ayimbe mmene funiko oyimbikira basa, ine ndine banja, banja, banja. Iye analuzimba kuti yekha ndiye chani? Banja. Iyayi, koma ife ndife chani? Banja. Ife ndife banja, osati wayekha wayekha, yayi. So alutiphunzitsa Mulungu kuti mwa ife tili ngati banja, ndife banja, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Inunso muphunzire okhala ngati banja, muphunzire okhala wogwirizana. Imagine kuti Mulungu nukamba, Mulungu Atate nukamba kuti tiye tilenge munthu, iye nukamba kuti ine nzalenga, ndifuna nilenge niyambe mutu, ine nzalenga nizayikako maso, maso yakhalire kudzanja kuti poyenda munthu azito chitatere maso kuti aziyenda, era kuti mphuno ine nzazika pamutu kuti lomba mvula ikabwera iwo. Sembe kuli msokonezo, sembe kuli msokonezo. Koma Mulungu mwachinsinsi chake nutilenga bwinobwino mogwirizana eni atatu, kotero kuti munthu dzalengedwa Mulungu dzaona ti koma ulenga kwanga iwo nalenga bwino. Ndani uyo? Mulungu. Siyapo pokha ayi, lomba abwerezanso mba kuti tidziwe kuti kodi ntchito za Atate nziti, monga mmene tinayimbira mnyimbo. Ntchito za Mwana ni ziti? Ntchito za Mzimu Woyera ni ziti? Atate, takamba kuti Atate ndiye wolenga, wotsogolera ulenga. Kodi pomwe analenga kalero ndiye kuti zatha basi, ntchito yake inatha Mulungu Atate? Ayi, nilomba yomwe akalulengabe. Kodi ulenga kwa Mulungu kuli motani? Kalero anatilenga, nilomba yomwe akalutilenga, atilenga ife potipanga vanthu atsopano. Timasokera mawu oyamba tiuza kale kuti Mulungu choka pachiyambi analenga basi wanthu asokera anabweranso nuwapanga atsopano, wanthu asanduka monga wakufa nuwautsanso nuwapanga wamoyo kuti ayende mnjira yakuona. Mpaka lero inu ni ine tikalusokera mnjira zosiyanasiyana, tikalusiya bambuye, ambuye alikubwerabe. Aa, bambo kwako da, yes yes, Mulungu atate nifuna nikulengeni ukhalanso watsopano kuti lomba mpitirizo ogwira ntchito. Ah, Mulungu nalemba vanthu avasakumva amene nambo walalikira. Bambo kwako osavutika, nifuna nikulengeni mkhale atsopano, komanso anthuso awanu alenge kuti akhale watsopano, asinthe akhale ni umoyo wabwino wodzipereka. Inde wena waiwo anasintha kale, koma nifuna kuti awanso wena amene akalibe osinthika asinthikenso. Mulungu alutani? Alutilenga. M'mabanja mwanu mmene mumangokangana m'mabanja mwanu, olo kuti wena simfotokoza kuti mumakangana, Mulungunso alufuna kubwera m'mabanja mwanumo kuti akulengeni mkhale atsopano. Aludziwa Mulungu mavuto omwe muli kumana nayo, aludziwa nkhawa zimene muli nazo, ngakhale vana amene muli nawo wena vana touma mitu ngati mafupa, aludziwa zonse Mulungu. Ndiye tsopano alufuna kuti alengenso vanawa, valenge kuti akhale ni umoyo watsopano. Ndiyo ntchito ya Mulungu, osati uyambo wowerenga zolakwa kuti wolakwa ang'uti basa, kamona kuti wolakwa ang'uti Mulungu nuyamba olanga vanthu. Ayi, si cholinga cha Mulungu. Cholinga cha Mulungu nubweretsa umoyo watsopano. Utanthauza kuti ifenso amene tizi chakuti ndife azitate, ife amene tizi chakuti ndife otsogolera mabanja, ntchito yathu nubweretsa umoyo watsopano kwa vanthu, ubweretsa umoyo watsopano. Komanso subweretsa umoyo watsopano chabe, Mulungu so amatiteteza ife kuzoyipa zonse. Aisraeli pomwe vanthu ena anafuna kuti awaononge, Mulungu analupita ukawateteza. Chimodzimodzinso ngakhale ife tikayika chikhulupiriro mwa Mulungu atate, iwo palibe chimene chingachitike. Iwo upeza kuti akugundire uku, angokugunda mugundamo chabe, ungomapita ungomapita kuti ah, nilomba yapa atsirizika, peza sutsirize, ungomapita angoti eh, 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 apeza kuti ya iwo kalekale wonse akhalira kumbuyo, ulupita patsogolo chifukwa wayika chikhulupiriro mwa yani? Mwa Mulungu. Mulungu ni wotiteteza, wotichirikiza, wotithandiza mmene tifunika kuyika chani? Chikhulupiriro chathu, osati mung'anga yayi, olo mvithumwa yayi, olo mphini zimene mungokhaladzana yayi, koma mwa Mulungu. Koma iye saononga kwake, nutani? Nuteteza. Ifenso makolo tikhale woteteza, ndipo kuti amve munthu alukamba zolakwika za ine, makolo akondwera kuti muneneni kwambiri mwayo kwa munene mumunene diwo. Muganiza mama angatero? Atate angatero? Ayi. Uteteza, ife timatetezana. Yayi yayi, se yayi, tinabwera kuchaja amuna wathu ayi ayi. Ah. Eh? Akakhala nawonso amunanso nawonso, ah, bwanji kodali bwanji? Ah, iso tili bwino. Nanga kodi amake Junior ali bwanji? Ah, nomulupatsa moni. Yaya ali bwino. Ah. Mijedo anathibula uku, anathibula anzanu mziwauzako anathibulira to suja nthawi ijaso anathibulaso apasa, oh. Ya itinabwerako chaja akazi wathu ya mwalephero tani uteteza olowana. Ife tikula tinaludza kuti ngati kuli munthu amene angateteze ine zivute zitani, na atate na mama. Ifeyo mwana walakwa, yayi, ndipo ichi nchopusa, ndipo yayi, ayi, tinabwera kwacha muzichithibula kumwe uko, muzichithibuladi kuti chichenjere. Nawonso mvatero kuti oh, akuti tizichithibula iwe bwera bwera. Mwalephero tani Uteteza ngakhale solo mu mpingo mmene muzamva vanthu ndipo yayi, mpingo wa Chikatolika, mpingo wa Chikatolika watha, watsukuluzika, utsukuluzika, uchito wachiratu nukayanika pa nthambo, uchitooneka kuti wayanikidwadi pa nthambo. Pena nzoonadi, ah, zibamba amwe awa, yayi, tinabwerako chaje ise mpingo. Munabwerako chaje? Eh? Nthawi zina ife ndife amene tilephera kuti titeteze mpingo. Nuona kuti uyu ni mpingo wa Ambuye, mpingo wa pamalo ponse umene Yesu Khristu anasiya. Mpingo nomwe uyu, mufuna simufuna, ndiye mpingo umene anasiya. Inde, vanthu mu mpingo timakhala ni zolakwika zosiyanasiyana. Utetezana, numuthandiza mwachikondi m'bale wanu ali mchipani. Munthu oti, "Muli mchipani chanji?" "Ayi, satere mchipani chakuti." "Ndiye muli amayi waja?" "Oh, ah, ndipo iyayi, ndipo komada amayi waja ndipo avutada amwe naolakabwera ku msonkhano iwo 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 bwanji." "Iyayi, ayi." Uyamba otani? Kuwonongana, ujedana, utsirizana, utsukuluzana. Mwalephera kuti mtani? Mtetezane. Ndiye munthu amene analufunika kuti asinthe walephera. Mulungu Atate amatiteteza ife, ndipo afuna kuti ife tikhale anthu otetezana. Tero Mulungu Mwana, Mulungu Mwana ndiye mpulumutsi. Iye atakhalakhala kuti a wanthu pa dziko lapansi afunika ukatani? Ukawapulumutsa. "Atate, lekani nipite ine nkawapulumutsa." Munthu anali ngati wogwera mbuna mudzenje, wagwa, wachoka mendo ni manja, ulikhale mumuja mdzenje, ungoyang'ana kumwamba, ukalibe otuluka. Aula, iyo natuluke, nituluke bwanji? Mendo yochoka, manja yochoka, pakamwa chabe mpomwe patani? Payankhula. Nthambo ndipo iyo lambanizi mange bwanji? Manja yochoka, mendo yochoka. Lomba mkaika gango kuti mumkole mkhosi, atuluke bwino? Atuluke wakufa kaili mwamkola mkhosi. Ndiye Mulungu Mwana nulowa mdzenje, walowa mdzenje muja, nutimangirira, watimangirira, nutimangako nthambo mchiuno, nutuluka emwe, nuyamba utidonsa lomba kuti titani? Tituluke. Chikondi cha yani? Cha Mulungu. Utanthauza kuti Mulungu aludziwa mavuto yomwe tili nayo ife, mavuto amene muli nayo. Aludziwa ufoka kwanu, aludziwa nkhawa zimene muli nazo, aludziwa machimo amene muli nayo, aludziwa mabanja, mavuto yomwe muli nayo m'mabanja mwanu, aludziwa ngakhalenso mu mpingo mavuto yomwe tili nayo, aludziwa amene vanthu alukusemerani zakuti zikuwonongeni. Ndiye poti aludziwa, Mulungu Mwana alubwera kuti adzakuwomboleni, alubwera kuti adzatiwombole. Ine nsataye mtima chifukwa cha zovuta zimene nili nazo, chifukwa cha mavuto. Ah, ine chikwache nchileka. Abamba, ine naganiza ine finish. Mwakamba nka chizungu, finish. Naganiza kale ine chikwati chatha, chathira pamwe apa. Ah, ah. Yang'anani kwa Mulungu, mpempheni Yesu Khristu kuti akuthandizeni kuti mchoke mavuto yomwe. Ah, animpemphe kuti namba nkalekalo mpemphe umpempha iye saluniyankha basi tere mwomo. Ine naganiza ndine amene niona mavuto mbanja. Chimodzimodzi nsonga khalenso mu mpingo, mwakumana nkavuto pang'ono, "Ine naleka mpingo iwo." Ah, ine, ah, basi naleka mpingo. Kodi kuli mpingo kumene mukapite kumene mukapeze kuti kulije mavuto? Mavuto kulikonse yaliko. Kodi kuli banja limene mukapeze limene libe mavuto? Inu poona kubwalo mati, "Koma banja lachite iwo zinthu ziwayendera." Simdziwa mavuto yomwe ali nayo muja. Ndiye ija pitemo, "He, sinaludzira ina bambo, nkuti mbwererenso kuchikwati chija, munthandizo kamba na akazi vanga ankhululukire paja nnangosokera cha paja sinalukamba kuti yaya akazi anu namwe." "Ayaya abambo, nnali joganiza bwino, mdziwa chabe mmene tilili umunthu." Nthawi zina timasokera, koma Mulungu kupyolera mwa Yesu Khristu, Mulungu Mwana ni wobwera kuti atipulumutse. Mulungu mwa Mulungu Mwana, ife tilupulumutsa kwa yani? Makolo amanyadira okhala ni wana, eh? Koma kuli wena makolo achitokamba kuti Mulungu nakadziwa sunakanlola ino khala ni yani. Ni vana, chifukwa cha uvuta kwa vana. Akamba kuti kuli ndewo, nkomwe koibutsa. Akamba kuti o kuja kuti kwabedwa, basi nkhawabi kodi nyemwerita amene wapita ukaba kuja kamatule. Akamba kuti o vana analutukwana uko, upeza nakonso kali mgulu imweyo. Kakula kamwano mwano mwano mwano, mpamaso kuchitooneka pa nkhope kuti kamwano kali ni nthota ni mwano, kuchitooneka pamaso kamwano. Lomba akambokula pang'ono pang'ono, wambofikapo akapeza zilumuyendera mmakolo wavayivala. Ndiyo idza kuti makolo akambokamba basi uchakwiya chawafwemba makolo funa nkuthibule mwana uyo. Akakulako wambozipezera makolo amati mwana wathu tithandizeko, upemphapempha. Inu nanenso nili nyanga banja nanga pomwe unali mwana makolo ako anakamba kuti unalupemphapempha, analunga okusamalira mwa ubwino. Wena sitisamalirako makolo wathu, muzikumbukirako samalira makolo wanu, uwagulirako twavitenje twathalauzi ntwo mashati makolo oloka bathandizako kumunda olima. Kalekale nanji tikalowa mzintchito upeza kuti kunyumba njira osaoneka, Koma paja munthu anali kusukula ngoti pang'ono pang'ono tinatchekera funa lomba kulufunika ndalama, kulufunika zakuti, kulufunikanso zakuti kusukulu uniform sapatonso nyobendanso. Ntchito love yayi ndithu inyamchereyo mosayiona. Akamati akaona foni ndanatuma na tere nupempha yafatalizo foni ilulira inu nano yankhani foni ayo tiyankhe. Aluopa kuti atani apemphedwe. Uthandizirako makolo uvachotsako akuti Mulungu mwana ni mpulumutsi, ifenso tizikhalako apulumutsi wa wena, upulumutsako wena m'mavuto yawo. Chimodzimodzinso lo mumpingo umene mumpingo muli na atate wanu wansembe, abambo abambo mulukamba kuti atate atate atate, kutanthauza kuti inu ndinu vana amene mufunika othandiza upulumutsa yani upulumutsana mwekha mwekha, komanso ngakhalenso othandizanso atate wanu pa ntchito. Tiye ntigwire ntchito go, tiye ntipereke mtola nawa bamba tipereke, koma simpereka simasika kuti ayandikira apa lomba yapa tiyambopereka masika. Tiye ntipereke masika imwe saka nkatsenga bwino nanu nanu sungani po yambani mwasunga. Ngati ni apoliti watenga saka nupita nukasunga nikuba osayika monso kanthu wasanduka kawalala uberanso mpingo. Chimodzimodzi tiye ndikagwire ntchito kumunda wa mbumba osapitako ulesi usafuna kugwira ntchito. Aliyense wa ife ali ni ntchito yake imene afunika otani uyigwira. Nanga mzimu woyera, mzimu woyera akuti iye anabwera lomba kuti atsogolere wanthu nuyamboyenda nawo, Kuti ife pogwira ntchito tisakhale ni mantha, pogwira ntchito tikhale wodzipereka, pogwira ntchito tigwire ntchito ni mphamvu zochokera kwa yani, kwa Mulungu mne wake. Ndipo mzimu woyera wotithandiza ife kupewa zoyipa. Ndipo abamba ndipo iyi vasatana vangolowa iwo mmidzi umu ndipo vanthu iyi machimo yachuluka. Nanga mzimu woyera uli kuti? Tsokaniro mukamva chabe kuti kamwana kajanga ola kamwana kakang'ono upeza munthu mkulukulu ni mvi zake ambopa kamwana ate nkamfiti iwa akuti nkamfiti uopa chani? Eyayi kaili kaja kauluka. Nanga inu mzimu woyera uli mwa inu lugwira ntchito yanji? Poti mzimu woyera ndi uli ni mphamvu upambana mphamvu za Satana. Mzimu woyera ni Mulungu amene Mulungu ali mwa ife. Nomba muopa Satana amene alibe mphamvu, amene anagonjetsedwa kale ni Yesu Khristu. Mzimu Woyera niwotithandiza ife kuti tisonyeze kuti ndife wake wa Mulungu. Lomba pa zonse kuti tikhale bwino pafunika chikondi, mgwirizano, kukhululukirana. Ifenso tiye tikhale wokondana, tikhale wogwirizana, tikhale wokhululukirana. Potsirizira penipeni, panali mdala wena, iwo anakamati akaili ndine mutu wa nyumba, so sinifunika kukhululukira. Awena azibwero zapepesa kwa ine, vana akalakwa azibwero zapepesa, mayi akalakwa azibwero zapepesa. Ine tate nzikamba kuti khululukireni amayi, ayi ayi, ndiye kuti andidoberera. Ndiye analofunika kuti akakwere ndeke amdala yawa. Ndekeyo inalofunika kunyamuka na 0530. Lomba alume ukagona kuti lomba tayambana ni make, lomba nikamukambitsa kamboti naambira ndino mkambi umkambitsa zandidoberera kuti waona ayambira ni omwe omwe umkambitsa iwo kasi nimulembera chabe kalata, mlemba kalata make mawa nifunika nkakwere ndeke pa 0530 hours, so uniutseko. Nutenga kapepala kaja, nudza kuti pomwe bwero dzagonera make papiro ni apa, nutenga kapepala kaja nuyika papiro. Make akuti, "Oh, kwabwera zolemba makalata." Lomba chabwino, ayi, tiphunzitsane. Ah, 03 yakwana, make nuuka, nulemba kakalata: "Atate wake Junior, lomba nthawi ni 03 koloko kwacha, ukani mkonzeke mzipita." Nutenga nuyikaso papiro. Madalambo mwachito chaya mkonono. Ah. Ah, mkonono ka 0330, nulembaso ino: "Atatu ake Junior, ni 0330, lomba ukani." Nutengaso nuyikaso papiro. Madalani pomwe achitotenga blanket nuguzirira uyika kumutu. 04: "Atatu ake Junior, napita ukatunga madzi, ukani." Nulembaso kenanso kapepala, nuwayika ayika kumutu kabweroza kuti kapena kafikewo kumutu. Kazafika kumutu, nuchito katai ukakankha. Nugonanso. Mdala akatunga madzi abwerera 05, madala akaligona. Lombapo zatsekula chitseko chakuchipinda chazapanga chongo 0530 kuti, "Ah, ni chani? Nthawi nthawi ili bwanji nthawi? Ah, iwe walichedwetsa ndeke yansi, alomba bwanji uliboniutsa?" "Atatu ake Junior, nalakwa chani? Nikutibula muntibule, nalakwa chani? Sinakuuza kuti uniutse?" "Munanilembera kalata ine, nakulembera, munanilembera kalata imodzi yakuti nkuutseni? Nakulemberani makalata ambirimbiri ne aya yokuuzani kuti ukani. Inu ndino amene muli kumva kuti muuke. Lomba unilembera kalata bwanji sunanikambitsa? Nanga inu bwanji simunankambitse dzulo pogona unuza kuti nkakuutseni? Lomba ana wanchedwetsa, wachedwetsa mzake nda inu mwazichedwetsa mwekha chifukwa chosafuna kuti mtani mukhululuke kuti tikambitsane." Amdala ndekena masiyatero. Abale wanga, nafenso tiye tikhale vanthu wokhululukirana, vanthu wokonda uyanjana. Sulu zakalikonse pouza munthu kuti pepani, liwu limene nimakonda kwambiri, pepani, sikuti makilo yagwa yayi. Olo ine unsembe, kuti ngakhala wansembe ngakamoti pepana akhristu nakulakwira, ndiye kuti unsembe watha? Yayi, mbomwenso upitira pamwamba, upitiranso pamwamba, chifukwa nilugwira ntchito ya Ambuye yoyanjanitsa vanthu, yakuti niyanjane nawo vanthu, zingopita nzipita patsogolo. Ifenso amene tikukhulupirira mwa Utatu Woyera, tiye ndikhale vanthu wokondana, vanthu wokhululukirana, vanthu wokonda kuyanjana. Tiwapemphe Ambuye kuti atitumizire Mzimu Woyera wotithandiza kugwira ntchitozo. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen. Pamene mukambana ine, ndota zonse zimazila. Pamene mukambana ine, ndota zonse zimazila. Mau anu apasa kuchenjera.